hotu, imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak imi hotu di'ak. So, iha vídeo ida-ne'e ha'u atu aprezenta ba imi tópiku kona-ba esplorasaun petróleu iha Malázia tuir kontratu fahe produsaun. Tópiku ne'ebé mak iha, ami foti husi judul ne'ebé mak ami dosente fahe sai hanesan traballu individuál ba iha ezame TTS. Antes ita atu tama ba tópiku ne'ebé mak iha, la haluha halo introdusaun badak ba ha'u-nia an. Ha'u-nia naran kompletu, Petronella de Jesus Gonçalves Jarigo. Agora daudaun ha'u hala'o hela ha'u-nia estudu iha Dili Institute of Technology, DIT, no ha'u foti departamentu Petroleum Engineering. Di'ak, molok ita atu tama ba tópiku ne'ebé mak iha, mai ita bá hatene uluk lai, saida mak petróleu, saida mak esplorasaun, no saida mak kontratu fahe produsaun ka production sharing contract. Primeiru, saida mak petróleu? Petróleu mai husi lian latin, petro katak fatuk, no oleum katak mina. Signifika katak fatuk ne'ebé maka iha mina. Maibé mós la signifika katak fatuk hotu-hotu iha mina. Fatuk ne'ebé mak iha mina mak fatuk rezervuár ou fatuk sedimentu. Tanba fatuk refere nia iha permeabilidade no porosidade. Permeabilidade mak hanesan kapasidade husi fatuk ida nian oinsá atu husik liu fluida. No porosidade mak hanesan kapasidade husi fatuk ida nian oinsá atu akumula mina. Segundu, saida mak esplorasaun? Esplorasaun mak hanesan atividade dahuluk ne'ebé mak ema halo estudu atu identifika ba iha kampu ka fatin ida katak fatin refere iha prospek hidrokarbon ka lae. No terseiru, saida maka kontratu fahe produsaun ka production sharing contract? Kontratu fahe produsaun mak hanesan sistema ida ne'ebé mak aplika ba iha nasaun ka kampu ida hodi regula ba iha atividade petrolíferu ne'ebé mak hala'o husi kompañia. Ezemplu, kompañia ida atu halo investe ba iha atividade petróleu no ikus mai la hetan rezultadu, governu sei la selu fila fali gastu sira ne'ebé mak sira gastu ona. Bazeia ba tópiku ne'ebé mak iha, Malázia mós nia iha istória kona-ba esplorasaun petróleu ne'ebé maka hahú iha sékulu 20, no rezultadu ne'ebé mak hetan susesu no lalais tebetebes iha tinan 1910, no deskobre iha onshore no kampu naran Miri. No iha tinan 1974, governu Malázia deside atu estabelese kompañia nasionál mina-rai nian ho naran Petronas, ne'ebé maka ho responsabilidade ne'ebé mak boot atu tau matan ba nasaun ne'e nia rekursu petróleu. No hafoin períodu negosiasaun naruk, Petronas asina kontratu ho kompañia sira mak hanesan Sabah, Sarawak no Península Malázia. Di'ak, iha esplorasaun tuir kontratu fahe produsaun iha períodu tinan 5 hahú husi tinan 1977 to'o tinan 1981, rezultadu ne'ebé mak hetan mai ita bá haree hamutuk iha kompañia sira ne'ebé maka asina ona kontratu. Primeiru, kompañia Sabah. Kompañia Sabah hala'o atividade esplorasaun iha tinan 1980 no remata iha tinan 1981, ne'ebé mak hetan estrutura sísmiku iha 2277 kilómetru, no hala'o perfurasaun la hetan ninia rezultadu no la hetan hidrokarbon. No tuirmai iha kompañia Sabah ninian, nia halo atividade esplorasaun hahú iha inísiu tinan tolu ne'ebé maka hetan estrutura sísmiku iha 9350 kilómetru, no hala'o perfurasaun hetan rezultadu ne'ebé maka signifikante duni ba iha mina no gás. No ikus liu ba iha kompañia Península Malázia, nia hala'o atividade esplorasaun hahú iha tinan 1969 no remata iha tinan 1975, ne'ebé maka konsege deskobre duni mina no gás. Tuirmai ita bá haree iha programa esplorasaun ne'ebé mak ativu durante períodu tinan 5, hahú husi tinan 1977 to'o tinan 1981, ne'ebé maka fó rezultadu ne'ebé mak di'ak no pursentu 65 to'o pursentu 75, ne'ebé maka aumenta ba iha kresimentu rezerva mina no gás iha Malázia. Malázia agora daudaun nia iha remain reserve oil iha 2.5 billion barrel, no gás iha 36 trillion cubic feet. No agora estimasaun rezerva mina no gás iha Malázia iha de'it ona 10 trillion cubic feet. So, ikus liu atu hato'o konkluzaun badak de'it katak esplorasaun petróleu iha Malázia tuir kontratu fahe produsaun konsege atinje ho rezultadu ne'ebé maka di'ak ho pursentu 65 no pursentu 77 husi kompañia rua mak hanesan kompañia Sarawak no Península Malázia, ne'ebé mak konsege hetan rezultadu duni ba iha mina no gás. Maibé kompañia Sabah maka konsege hetan rezultadu ba iha mina no gás. Tanba ne'e gastu sira ne'ebé mak kompañia gastu, governu Malázia sei la rekupera fila fali. Ida-ne'e mak ha'u-nia aprezentasaun ikus ba tópiku ne'ebé mak iha. Espera katak belun sira bele aprende buat balun husi vídeo ida-ne'e. Karik la komprende ba imi-nia fuan ruma bele hato'o. No ikus liu hakarak hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu no espesialmente ba dosente sujeitu ne'ebé mak fó ona traballu ne'e. Obrigadu i adeus. Bye.